Hinkhe bayap song bai tongbai kha khaio norok bo jotono kaham no tongmani hanoi. Hinkhe haino hai tini nokni bagwi upcoming Kokborok music video tei tini full explain video twiphikha. Phaidi hinkhe chwng tini o video ni bisingtwi joto sawi sukrubwi samanlaianw, tai chwng explain khaianw o music video o. Video no soyasa nai tongdi, tai skip ta khaidi, norok logidi tongdi, phaidi hinkhe chwng tabuk samanlaianw. Puilano chwng samanlaianw video ni title hinkhe Entry Bung Kokborok Official Upcoming Music Video. Phaidi hinkhe tabuk chwng samanlaianw o music video o actor tai actress sabo. Tini actress hinkhe Sebika, tini actor hinkhe Kormin. Phaidi hinkhe chwng tabuk samanlaianw o music video bo channel o release wngnai. O music video release wngnai Maipala Production YouTube channel. O video ni link description o mannai. Tumungno o channel o kebo subscribe khaijak borok tai nukya khorok tongkha khe link description o tongo, norok thangwi visit khai naidi. Visit khaidi Maipala Production YouTube channel no. Tumungno subscribe khaijak rok tongkha khe subscribe khai. Hinkhe bayap song kha khaio music video belai kheno naithoknai. Kha khaio norok bo o music video no belai kheno naithokjaknai tei belai kheno chajaknai hwnwi. Hinkhe bayap song, norok kisisa jora romwi norok naising tongdi. O music video phai tongo, chini Maipala Production YouTube channel o norok nuk manai, tai bisi jora duglak. Norok dakti dakti no nugwi manai o Kokborok music video no norok dakti dakti nugwi manai. Norok full video nainani muchungkha hwnkhe no norok Maipala Production YouTube channel no subscribe khaijak hwnkhe Maipala Production YouTube channel no subscribe khai tongdi. Music video upload khaio, norok no dakti dakti no notification thanai. Kha khaio, bayap song norok bo belai kheno naina muchungjak tongna o Kokborok music video no belai kheno naina muchungjak tongna. Tei kisa jora romwi naising tongdi, ang bo haino naising tongo. Jephuru norok full video upload wngo norok no notification thanai, norok dakti dakti no norok nugwi manai hai se. Hwnkhe bayap song, hwnkhe video no paiyasak nai tongmani bagwi belai belai kheno norokno hambai. Tinini bagwi aswk no wngnai. Video no chajak kha hwnkhe like khaidi, tai channel no kwtal wng tongkha hwnkhe subscribe khaidi, tai comment khaidi norok o music video no norok bahai wngjakha, tai full music video phaikha hwnkhe kusu jora twi hit no ba naithokno norok comment khai sadi, comment box o thangwi norok comment khai sadi. Tai tinini bagwi aswk no wngsinai, jotono no bye bye.